Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta huntu ku señora Alba Chatlein ku ta notaris i tambe ku Catherine Filesia ku ta notaris interino. M'a bisa bon? Suplente. Suplente, notaris suplente. Señora, promé kos kuantu aña señora tin komo notaris kaba? Promé di aprel mi hasi diesocho aña komo notaris. Diesocho aña komo notaris. Ta un henter un periodo hopi largu. Awo, kon señora a eksperensiá e desaroyo den e sektor notarial den e diesocho añanan ei? Bon, tempu mi a kuminsá no ta diesocho aña pasá, sino basta mas promé. Kos tabata totalmente otro. Bo por a, ya, semper bo ta identifiká e hendenan ku bini, saka kopia di nan sédula òf nan pasport. Despues el a bira ku nan no por trese un kopia pa bo, sino bo mes mester saka e kopia. I awor aki no ta un kopia di esei so, nan mes mester trese, mester tin papelnan di kranshi tambe, bo mira nan adrès, bo tin ku pasa tur hende dor di un screening pa compliance, dus pa un un ehèmpel so kaba identifikashon dje kliente ta total otro kos for di tempu mi a kuminsá traha. Tempu señor a kuminsá. Si. I asina tin hopi desaroyo mas ku a bin aserka e aktanan. Tempu a kuminsá un akta di kompra i benta tabata dos blachi. Mi sa de kos ei. Awendia e. Ta un buki. Un buki. Sigur. Ya, i tur ta desaroyonan ku a bini di un banda pa protehá e kliente mas tantu i pa protehá nòmber di pais tambe, pasobra nos no tin nòmber di laba pais ku ta laba plaka. Segun mi esei tabata e kos ku a influensiá e kambionan mas tantu, no? E parti di labamentu di plaka pa bin mas protekshon. Komo ke el a subi asina tantu? Esei ta e kos ku a influensiá e kambionan mas tantu? Esei ta un dje faktornan ku a influensiá hopi. Pero ora bo wak e tempu asina, òf ora ki ta dura hopi pa bo firma un akto, ora bo tin ku hasi tur e investigashonnan kesei, kompará ku ántes, no tin un otro manera ku tòg e kosnan por kana mas lihe? Hopi mas lihe no, pero Loke si por yuda ta ku ora bo pidi e kliente sierto dokumentashon ku e ta duna bo nan, anto no ke ta start un diskushon ku bo ku bo ta keda bai ariba abou pa bo haña e loke bo a pidi. So sin e dokumentashon bo no por hasi nada p'e tòg. I e kada bes haña un pregunta di si pero mi por hasi asina, si pero nos no por laga e pidi ei kai. No por, pero entretantu. Tempu ta bai si, tempu ku bo por a dediká na kaba un kos otro mas lihe, bo ta bezig ku e mesun kos, e mesun kos, e mesun kos. Diskushon, e diskushon, e diskushon. Si, si, esei ta un. E hendenan ku no ke warda nan beurt, kada bes nan ta interumpí bo pa wak si esun di nan bo por bai un tiki mas lihe. Trobe kada bes nan ta saka bo for e konsentrashon dje kos ku bo ta bezig kuné, anto pa algu ku no por. Tòg no por, mas ki bo hasi no por bai muchu mas lihe. I Un dje faktornan ku a hiba nos einan tambe ta ku awor aki tin ménos hende ta traha den notariat ku ten a kuminsá traha. Te na ya ta tin tres i mei kandidat pa kada notaris. Awor aki apenas tin un pa kada notaris. Un punto un por bis'é pero. Pero dikon señora ta kere tin ménos awor aki? I nan no ta interesá pa studia den e ramo aki? Tin menos ta studia, pero mi ta kere esei Catherine por splika mas mihó ku mi. So e ta dosente universitario zowel aki komo na Leiden. Di e sifranan ku mi a mira tin menos hende ta studia notarieel. I tempu ami a studia nos tabata 20% di e studiantenan tabata hende muhé. Komo hende muhé, si bo kier a haña un trabou, bo mester a traha mes òf mas duru ku e hende hòmbernan. Ora ki 20% ta hende hòmber, anto na Hulanda anto, anto e damanan na Hulanda meestal nan ta traha part time. E konsekuensha ta ku nan mester di mas tantu hende, hopi mas tantu hende ku nan ta tin mester. E tena ya. Dus no ta sobra niun hulandes kasi ku ke bin. Anto e hendenan di nos ku bai studia tambe nan ta habri porta laga nan drenta tene nan duro ya nan. Dus esei ta kousa e skarsedat akinan. Awor aki nos tin dos aña ku tin un opleiding akinan pero te ainda no tin hende ku a kaba e studio. Pero ami por bisa ku na 2007 mi a waarschuw e dekan di e tempu ei na universidat akinan ku nos lo haña problema si nan no kuminsá leid op hende. 2007. 2007? Si. Mi a sinta huntu ku un kolega splika e shon ku nos lo haña e problema ei, pero ya no hende no ta mira e kos ta bin na e momento ei. Ami si a mira e ta bin pasobra mi ta mira ku ta masha moeilijk kaba pa bo haña un hende pa traha. Awor por ta, pasobra ora e hoben bai studia Hulanda, e ta ke hopi bia ta keda Hulanda, esun di Kòrsou ta keda Hulanda, por ta akinan nos tin ku hasié mas atraktivo pa e bin bèk, señora ta kere? Mas atraktivo kon? Ke mas atraktivo pa loke ta trata e salaris ta modo di papia, si tur ta wak salaris sen mas tantu, por ta, mi sa. Ora bo kompar'é ku Hulanda. Ya, trobe mi tin un voorbeeld akinan. E verschil bruto podise ta grandi, pero neto e no ta dje grandi ei. Pasobra si nos wak kiko un kas ta kosta pa bo biba den na Hulanda kompará ku aki, parti grandi di e salaris grandi na Hulanda a keda den e kas ku bo tin ku paga. Vervoer ta hopi mas karu na Hulanda ke kumpra un kompará e preis di un liter di gasolin akinan ku esun na Hulanda. Sí. Anto uiteindelijk mi ta haña ku bo tin un obligashon moral pasobra nos tin edukashon gratis akinan tòg? Esei ke men ke komunidat aki a paga bo enseñansa di fundeshi te middelbare school. Bo por bin bek, bo por bin duna un duna un man Bo tin pa bo mag di pais. duna un aporte. I e tristu ta ku hopi be ta nèt hendenan ku ta bisa nan yunan pa no bin bek, ta nan ta grita mas duru ku esnan ku a bin bek no ta yudando nan basta lihe. Anto esei mi ta haña hopi lamentabel. Sigur, sigur. Señora papia hoy over di ora e hende bin kinan pa bin firma su akte, E ta kuminsá protestá, no, pero dikon mi tin ku hasi kiko, dikon kiko kuminsá tene di diskushon? Kisas einanan mester bini mas informashon pafó pa e hende tene ki bo tin ku tene kuenta ku tal i tal? E ta un posibilidat, pero si bo splika e hende spesífikamente mi mester di tal, tal, Tal. Bo tin ku pasa pa mi identifiká bo. Nos tin mester di un bewijs di bo adrès. Nos mester prueba di kon bo a yega na e sèn ku bo ta usa pa kumpra. Antes esei no tabata. Antes esei no tabata e kaso, pero awendia nos tin mester dje pasobra si no nos ta wòrdu tildá di a yuda abo laba plaka. Anto dia bo ta un tim di polis dilanti bo porta ku dilanti di nos. Anto, semper mi ta hasi joke bisena, mi ta lanta pa un kompania di aviashon mi por lanta mardugá. Un otro hende no por logra lanta mi mardugá. Korekto. Bueno, no ta asina, di bèrdat. No ta asina ku hende por yega ku un saki plaka ki nan bisa esaki mi ta paga e kas. Si, no ta bai asina. Esei no ta bai, no. Pero antes si e tabata por. Promé ku mi tempu e. Tur kos tabata por. Tur kos tabata por. I no nesesariamente sèn mester a bin for di un fuente no bon, pero awendia e kos ei gewoon no por mas. Sigur. Awor nos wak e parti di lei, kambionan ku a sosodé. Kua señora ta wak ku tabata esun di mas grandi, mas importante ku a sosodé pa e sektor aki? Kua, ya, ta hopi tin. Esun ku ami ta haña ku ta hopi benefisioso ta el kambionan ku ta tin den derechi di herensia. Ku awendia un hende por onterf un yu si e ta haña si. nesesario. E posibilidatnan tambe ku bo haña pa regla sierto kosnan den tèstamènt. Tei nos no ta hasiendo basta uso di nan, pero e posibilidatnan en todo kaso tei. Hendenan ta wak tèstamènt ainda komo un tabú, no? Hende ta wak tèstamènt ku ta muri, mi tin muri p'esei mi tin ser un tèstamènt. Sí, anto esei no ta kuadra, bo no ta muri un dia promé ku bo ta supos di muri. Pero e verschil por ta si bo ta muri ku kosnan reglá òf no. Si tèstamènt ta mata hende lo m'a muri 30 aña pasá. Korekto. No, mi wela, mi sa si nan a haña e dokumento di Jane. Pero mi wela ta tin komo hòbi kambia tèstamènt. Sí, sí. Bon, ami tambe tèstamènt ta mi kos. Manera mi sinti ku mester bin un kambio, mi a bin kambia tèstamènt. Anto ta semper serka señora tambe mi hasié. I keda bibo i bon. Ma keda, ta mi bibo aki, ta mi bibo aki. Señora, nos a papia awor riba e hóbennan ku ta bai studia den e parti notarial. Señora ta kere ku e sektor di notarionan mester wòrdu antianisá? Sí, sí. Mi ta kere esei fuertemente pasobra wak no ta un saki dròp bo ta bende ku un notario. Ta un relashon di konfiansa bo mester tin ku e kliente pa bo por regla sierto kosnan p'e. Tin kliente i nos hendenan tin be no ta yega konta bo e historia kompleto, pero bo ta mira na nan body language ku tin un kos mas, tin un yu mala mucha, tin whatever otro tin ku bo tin ku puntra, anto bo tin ku puntra nechi tambe, bo no por yega puntra brutu, sino tambe e hende ta klap dicht, pero si bo no sa e historia kompleto bo no por regla un kos bon p'e. Dus e ta masha importante pa e hende ku ta den notariato ta komprondé e kultura pa e por yuda e hende optimal. Dus no ta un kuestion di ku bo no ke mira otro hende den, pero e eksperensia ta ku bo mester komprondé e kultura aki. Anto bo ta komprondé si bo rootsnan ta aki. Ta aki nan. Sigur. Señora Tania ku komo ku e forma di aktonan ku ta tardando asina tantu ora aki ta stroba ekonomia tambe? Ya, esei ta un kos ku un ekonom lo por bereken. Pasobra wak uiteindelijk e kosnan ta pasa. No ta asina ku nan ta keda sin pasa. E ta tarda un tiki mas tantu, pero e ta sosodé. Dus le tin un tiki influensha, ma kon kon grandi e influensha ta. Sí. Awor, e, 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 awor mi a puntra señora over di e parti di um, um, testament ke eseinan. Um, e sector di notarionan tambe ta haciendo algo pa bin ke informacion pafó pa mustra e hendenan tòg kon importante ta pa bo sera un testament? Bon, nos a yega di tene basta lezing òf duna informashon, pero ya, tin be bo ta manera ta tin un kompania di entiero ku a tene un siklo di lezing dos be kaba. Di e siklo ei Podisé bo ta haña di e sinku be 150 hende den e sala ful ei, un sinku hende daadwerkelijk ta regla algu. Dus nos mester ke, nos mester haña informashon, pero nos mester ke hasi algu tambe ku e informashon. Korekto. Catherine Filesia ta e notario suplente akinan. Mi sa ku señora ta kere hopi den dje. Segun mi señora bai busk'é na Hulanda yanan, bin kuné. Sí. Ta, sí, Mester bai dos be. Sí, te señora konvensé. Toma konvensé. Bai bin, sí. Catherine, kon abo ta eksperensiando te ainda, segun bo ta na Kòrsou for di aprel, kon bo ta eksperensiando e trabou notarial aki na Kòrsou kompará ku loke ku bo a hasi na Hulanda? Bon, esei mi por bisa ku mi ta ègt enjoy mi trabou. Mi a traha hopi aña na Hulanda. den notariaat pafó di notariaat, m'a disidí di tòg keda den notariaat. Anto mi por bisa ku e trabou ta hopi dushi. Si bo kompar'é ku Hulanda, tòg e trabou na Kòrsou ta mas algemene praktijk. Dus bo tin ku hasi tur kos. Na Hulanda nan ta mas spesífiko. Bo ta mira tambe ku e hendenan tòg ta den e rango ku ami tabata traha tabata otro. Hopi bia bo ta haña e hendenan mes ta buska informashon, nan ta bin bon prepará, nan ta hasi nan preguntanan, bo ta traha e akte, despues ta kla. Na Kòrsou bo ta haña bo ku tur sorto di hende tambe. Bo ta haña bo ku e hendenan vermogen, bo ta haña bo ku mayèya, juni, e ondernemer, dus ta tur hende dor di otro. Anto tin hopi diferente akta ku bo tin ku traha tambe. Enton esei, si mi kompará Kòrsou ku Hulanda, mi ta kere mas un bon choice di bin Kòrsou pasobra e ta hopi mas dinámiko den e sentido ei. Bo ta haña di tur kos un tiki. Bo di kon bo ta kere nos hóbennan ora nan bai Hulanda no ke bin Kòrsou? Bin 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 duna foral den parti di notariado. Sí, mi ta kere manera señora Chatlein a bisa tin, pasobra ami ta afiliá na Universidat di Leiden, plus universidat akinan na Kòrsou, ku bo ta mira tòg ku tin hopi tiki hende ta studia lei notarial, notarieel recht. Si mi wak aña pasá mes na Hulanda, tin 30 studiante a kuminsá, anto por ta un ta di Caribe, por ta ni di Kòrsou. Anto si bo wak despues di kuater aña kuantu hende ta kaba, por ta un diesinku, diesshete hende ta kaba, pero si bo haña un yu Kòrsou mes por ta ta un en de drie jaar, twee jaar. Dus bo no tin hopi hende. Mi no sa dikon presis e ta bini. Mi ta kere na Hulanda tambe, zowel na Hulanda i na Kòrsou. E estudio no ta asina konosí. Hopi hende, mi mes promé ku mi a studia, pasobra mi a kuminsá ku eigenlijk rechtsgeleerdheid. Despues mi a bai hasi notarieel recht den práktika. Ta ora mi a bai traha na rechtswinkel ku mi a bishitá un kantor di notaris na Hulanda, mi a ègt haña sa kiko notaris ta hasi. Dus dor ku mi ta kere hopi hende No sa ki un notaris ta hasi, ta p'esei mes nan no ta hasi e estudio. Bo ta mira hopi bia economie of abogado, abogadonan hopi bia bo ta mira nan den media tambe, un notaris bo no ta mira e dje tambe den media, si. Dus mi ta kere ta p'esei mes e no ta asina konosí. Awor, bo ta kere abo plus señora Chatelain, bo ta kere por ta nos tin ku kuminsá for di na skol ora e hoben ta ta den den su skol middelbare school tòg kuminsá, osea lanta e interes serka nan pa bai den direkshon ki? Por ta asina haña mas informashon? Por ta esei ta un posibilidat. Bo ta kere ku por hasi algu? Sigur sigur, mi ta kere awor ku mi a bini Kòrsou, nan ta mira un hende yòn, nan hopi bia hende nan ta ferwagt ku mi ta traha den un notariskantoor. Dus loke e intenshon ta den futuro tambe pa bai kuminsá en bèrdat na middelbare school. Awor aki mes un ehèmpel, mi tin un prima chikitu, m'a kont'é ki un notaris ta hasi, e tampoko no ta tin ni un idea kon kon e kosnan ta bai. El a yigi tende di un tèstamènt, pero e no ta tin yu idea. Ora m'a kont'é la e kos masha interesante pasobra vooral riba e tereno di lei familiar. Familierecht, bo ta bo tin hopi kontakto ku hende, e ta spreek tot de verbeelding tambe. Anto si bo bin ku historianan òf verhalennan ku bo ta topa in het algemeen, kosnan ku por pasa na Kòrsou, anto nan ta hopi interesante. Kiko nos, si, kiko nos por ferwagt di bo den un na un un empresa asina prestigioso ku ta esun di Notaris Albert Chatelain? Bon, esei ta un bon pregunta. In ieder geval loke ami ke ta hiba e modernisá e notariat, notariado di Kòrsou. Hopi un kos ku mi ta mis poko ta digitalisá. Dus si nos por digitalisá, ami ora m'a traha na Hulanda ta tin e tabata basta dilanti notariat na Hulanda ku digitalisashon. Esei ta un kos, por ta esei mi no ta bisa ku e ta. diripiente tur kos ta bai den un siman, pero e por yuda si e e tempu ku bo tin ku warda na un notaris. Anto mi ta spera ku otro hende ku mira mi, otro kandidat notarisnan na Hulanda, paso tin, pero nan ta skars, ku si nan mira ku kon a bai ku mi, nan tambe ta bin bèk bin yuda pais. Ma kere bo ta bisa mi bo ta bai hasi meskos ku señora Chatelain hasi, bo tambe ta bai Hulanda bai buska nan? Bon, mi ta willing pa bai Hulanda, mesun kos manera señora Chatelain a bisa, el a bin dos bia. El a bin e promé bia ora mi a hasi mi promoshon, ora mi a promover, kaba mi PhD, i despues el a bin atrobe pa bin konvensé mi te na mi kas. Anto el a bisa mi tambe, bo sa, bo tin ku bin yuda pais bèk. Semper, esei mi a bisa tambe, semper mi ta ke bin bèk Kòrsou, pero no, mi no a ferwagt mi mes awor aki sintá akinan den ofisina di señora Chatlein. Dus mi ta hopi kontentu ku el a bini, bin konvensé mi, bin te Hulanda pa bin trèk mi bin kuné bèk Kòrsou. Mi ta spera ku ami tambe, si mi por haña e oportunidat pa bira notaris, no solamente pa mi digitalisá, pero pa tambe pa mi konvensé nos yu di teranan pa bin bèk. Pasobra nos mester di nan, tin un skarsedat hopi grandi di kandidat notaris awor aki na Kòrsou. Pero banda di kandidat notaris e ofisinanan ta traha tambe ku hopi hurista, no? Sí. Sí. Esei tambe boso ta sinti falta di dje? Sí. Tambe. Paso, sí. Pak e e e kos ta ku komo kandidat notaris tin kos ku nan ta hinka den bo kuminsamentu. Promé ku nan siña bo lei notarial nan a siña bo ku nada ku bo mira bon mira, bo no a tende, bo no konosé niun hende, bo dus nos topa riba kaya awor aki bo kuminda señora. Sí. Pero si ta komo kliente so mi konosé mi ta pau riba kaya mi ta kumindá un manera nos di Kòrsou normal ta kumindá un hende ora nos top'é riba kaya maske nos no konosé. Pasobra no hende ni mester sa ku ayer a batra ni un dokumento serka nos. Esei nan ta kuminsá na hinka den bo. E otro huristanan no tin esei dje fuerte ei pasobra e no ta nesesario den tur funshon. Naturalmente den tur funshon. Bo tin bo secrecia y bo bo mester ta discreto, pero esei nos e cosa ei ta esei ta e regla number un, despues bo ta siña otro reglanan. Si, es un principal. Esei ta e cos principal y esei ta un cos cu eigenlijk no ta manera nan ta bisa un holandes mens eigen, no? Un hende normal e entusiasma pa conta cu m'a topa kende, m'a haci. Sin un mal intencion. Anto e cos ey e no ta den e huristanan so, den tur hende cu ta traha den un notariskantoor. Mi ta corda un be nos ta tin un un conversacion, un solicitud cu un hende cu a bay masha bon mes. E shon a score masha bon mes. Te ora cu na final e ta traha den un instituto medico. No, mi ta comprende ki men secrecia den mundo medico tambe nos tin den bla bla. Na final e di pero mi conoce bo. Cu mi colega sinta cerca. Si bo bin saca potret den hospital cerca nos. Jesus. El a daña tur cosa einan. E daña tur cosa caba. Si, so si bo por conta esey bo por conta di mi tambe. Bo por conta dje cliente. Wak, si bo conta di mi. No, ke men di e cliente. Si bo conta dje sayo, dje chaki tambe bo ta saca cos. Si. Dus, ta mesora tabata nos ta kla ku otro kos impor. So komo notaris bo ta mira hopi informashon konfidenshal ku ègt bo no por papia nada tokante dje. Semper ora e klientenan tambe bini nos ta bisa nan duidelijk tur kos ku wòrdu papiá aki den ta keda aki den tambe. Nos no por kana bai afó bai konta Juni ku Deka ku yu hende eigenlijk. Ta p'esei ta notaris ta eigenlijk e vertrouwenspersoon di e kliente ku bin serka nos. Sigur. Bo señora den diesocho aña ku bo a traha komo notaris, so ora un hende ta hasi un trabou, sigur mi tin algu den e trabou ku e ta enjoy, e ta gosa. Kiko ta e kos ku mas a eksitá señora den e trabou aki? Ora bo tin un repartishon, por ehèmpel, ku. Tur hende sali ku un un gevoel di nan ta nan ta satisfecho, esei ta esei ta duna bo e satisfakshon. Ora bo topa un hende ku bisa ah bo kon ku bo a splika mi, bo a duna mi konseho di mi no a pèrdè mi kas òf mi no a pleita ku mi rumannan. Esei ta e kosnan ku ta duna bo satisfakshon. I danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Diosabra te otro siman.